Esta vez llegué hasta la colonia El Bosque en el cantón Primavera en Santa Ana. Ahí me esperaban los residentes de dicho lugar, ya que ellos tienen una denuncia que hacer. Y es que acá se ubica un basurero a cielo abierto, en el cual durante muchos años las personas han arrojado la basura. Algunos manifiestan que toman esta acción debido a que el tren de aseo no pasa en esta zona. Mire, este basurero tiene quizás como unos 29 años y ningún alcalde se ha preocupado por nada. Cuando vienen las elecciones, ahí andan despizuñando. Pero ya es pasando las elecciones y nada, este basurero jamás lo han quitado de aquí. Pues fíjese que me afecta bastante porque mi casa está aquí enfrente y aparte de eso nosotros hemos puesto un pequeño negocio de topodillos y con la mosca tenemos niños también, tenemos vecinos que tienen ventas de tortillas, tiendas, entonces creo yo que pedimos ayuda a las autoridades correspondientes a que nos ayuden a quitar este basurero. Pues la colonia es bastante grande, son varias viviendas, ¿verdad? Entonces nosotros estamos pidiendo ayuda para que desaparezca el basurero porque vienen personas de otros lados a botar basura y entonces nosotros pedimos ayuda a las autoridades correspondientes, ¿verdad? Para que desaparezcan o limpien esto, ¿verdad? Porque con eso de la pandemia, tanta mosca y todo, nos afecta a nosotros y afecta a nuestros hijos. Yo estoy aquí presente porque de la alcaldía dicen que van a quitar el basurero y no han hecho nada. Y entonces nosotros nos preocupa porque está viniendo gente de otro lugar y nosotros aquí tenemos negocios cerca y tanta mosca, tememos a enfermarlos a este basurero que está aquí cerca. Y por los niños también, que ellos se andan jugando aquí a la orilla de la calle y este basurero tan cerca, nos da miedo que se los vaya a enfermar. Aquí tenemos el problema de la recolección de basura en estas colonias de este sector del siglo XX. El camión de la basura de la alcaldía entra a veces 1 o 2 veces por semana, nomás al cruce, no entra hasta el sector donde nosotros vivimos, donde está el foco de infección, el basurero más grande abajo, donde por lógica, como el camión de la basura no entra, todos tiramos la basura allí, ¿verdad? Porque tampoco me voy a preocupar de eso yo, ¿verdad? Si el camión de la basura entrara hasta allá abajo, ¿verdad? Por lo menos nosotros como residentes recabamos la basura en la calle principal, para que el camión la recogiera, ¿verdad? Pero él no llega nomás donde termina la Ciguacop y hasta allí llega, ahí no pasa, ¿verdad? Y entra 1 o 2 veces por semana, ¿verdad? Entonces tenemos el problema que yo vivo cerca del foco de infección del basurero que este caballero acaba de ir a observar allá en la colonia El Bosque al fondo, ¿va? Y ese sí es un foco de infección muy grande, ¿va? Necesitábamos la ayuda si no fuera la alcaldía, de alguien que pudiera colaborar en eso, para solucionar el problema. El llamado es entonces a las autoridades para que inmediatamente tomen cartas en el asunto ante esta denuncia. Este es un informe especial para De Cerca Noticias, Armando Linares.